Dilai Raikom Saikiari Deng Bang Hiniatum Rakia Hormu Pen Kacing Nang. Abarim KPLTR Kedresatum Sorkar Pen Kapanong Piatangka Kacilong Lirega Puthak Pen Pirang Kia Maikang Nipon. Karbiser Hong Thoma Maya Hin Pen Hamren Methang Sahemalong Kechengsi Executive Maikang Nipon. Birta kela arado anaphan kardom pajirlo kardom non karbilong rea birta long pen ujang terang pi non arju ikha birtang ton pen. Asamangkang pialong pen rakia hormu pen pajok ponji pura Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kabor I ponalong raikom saikia tum cerap cetudungsi karbiang long pen ki ongdung rakia hormu la pen raki beha bepar klemba tumaphan penang an nep ingnang ponlong. Sonsi arkoi ni phai ner ke barni Dilai Police Station ka parlu Dilai tinia lialong naka cheka pasai ke dengpon bo mahot ada por phai kebra achiti ma por malom ihu Mohendra truck registration number AS01MC 4996 along raikom saiki atum kuruk dungsi sabuna hom pharuhinira ner kebra truck an longpon lapen laso sabuna hom along rakia hormu mati heroin linthomra gram sirkep an longpon. Labang so truck kate warabang phulapen Arya Sangho, Gulab Khandakar, Lapen, Suhanur Mir, Bang Hinita, Barpeta Sorpusi Pang Thekpon. Laso sai ke dengpon ho, Karbiang Long SP, SDPO, Bokojan Dilai PS, Staff Lapen, CRPF, C20 Kem, Bokojanatum, Jerap Cetudungsi, Labang so sai pachunpon. Sangti dipen projenterang Karbilong Rebirta. Hemprega Parman Karbiang Long Risim Kang Tange Oda Song Song Trokatum Kedam Tang Surhinira Inkoi Raisi Chitini Pai Pliarni Central Pen State Government Atum MOS Monsamalam Don Chetok Pondet Pen La So Song Troka Long Klembang Pubang Piatuma Panta Gereng Javar Saya Pan Sorkar Pen Inura Long Tangkalak Pli Pipon Popu Alam Jagateng Pen La So Song Trok Along Klembari Matuma Pan Kipipon kapacetang lap ledera jok arkoi ni phai ner kebarni abarim KPLTR kedras tumpen di phukla basa hemalong phirangkia mai ingnipon to phirangkia mai long alang li tumpen kapachini pona tengki sorkar tumpen lamdon chetok det pen inura long tangka lakpli nang pipon pu pa lamchak pinyar nianta nili tuma barim KPLTR kedras atumki kelong dunde du ulang. Laso puthak sorkar tuma phanta batai chuning rita non puanta kichunji angringa velang. Nilitum bang hemle chongda dunji pusita me ke chongda duna thayawi. Lasinilitum hemasor osomara tuma phan kapa chujia phan anta sungkrunglo. Ingnama jopen wang det pen sorkar tumpen piniar nianta thangna rakerap long lipin lang. Lasilaso kelong nang jia tangka KACCM Dr. Tuliram Ronghang pen kapalong da prang jia phan sai nang klem pivek tha pusi Vincent Terang abarim KPLTR Lieutenants Lapen Sekari Ingti SM Kachuning Ripon ise akisung alambang kela ingan lo nelu tumaphan Assam government pen nelu tumaphan lakthom ra soring koi tangka nelu tumanang pi ko Assam government pen nelu tumaphan alam chak na chupido lasi labangso lakthom ra soring koi tangka nilutum nonan sutabe nilutum labangso tangka anu kilong li abang pu sutami gila lain tot kali nilutum Karbiang Long Chief Minister Karbiang Long Dr. Tuliram sir alalong sutami nilutum ahin pen batai lo nilutum kidam alang lilong nilutum kuchuni ridam sutame la Tuliram sar bang nilutum phan hotsi nilutum phan nang rabik lo dak alang li hen pen nilutum phan konsil bas nilutum kum thom nilutum manang pidon lo natum guhati damo hala sore hut nilutum damik lo tami hala so gedam pen tami
haladak ADGP sar bang alalitum ban nilitum phan naghang hi nilitum phan lasohot nilitum kedam RKPLP dolo lapente VKPLP dolo lapente MKPLP do iglo stame laan akidas kedam kyong stame nilitum phan naghang hi dak nilitum ala asar la Dr. Tuliram Rohang sar alang lihin bensin sta la so ke garita na pido niglo stame nilitum phan hara dak nilitum phan respond pe nilitum phan hang ke nilitum phan da limang kui tu na pangni renlo nilitum lauda sini nilitum kang cer kelang ipen plus stame nilitum hadak dolo ha aphian nilitum phan thang na lam ta avi der masi nilitum chibang thui joilo lang tola la solam apotha kaching kidame yi bu bangala lo nilitum la lak thom ra suring koi la so tangka bang nilitum long et nang yi pa yonis nilitum kidame lo lakri aholo lakri la aman tum ha super bank non tum bank la so check nang nang pute tum lun se hang dekti lun hang pute sulak 20,000 long ba pa lun non pa chok ya nilitum bang ama ala cek ta long le lo ama lun ta hang te lo kasi amu pu alang di sang hu ta men ye lo asi tuliram long hang sa han sa me jenung di park pik lo la pe jenung di thot lo alang di nang bor i ni phan ke ako nang palong loki phan ke alang di nang sit ari deng tu lo la pe alang di un ep ke chipu ne alang di un vegi asi nitum nang sun nagi la pe nang sun nagi sun long ke nitum ta kereng awal sai ve det po la pe nitum da cheklam thai ve det po la pe nitum phan hajira mujura stame nang pon bang ve det po dasi non tame itu phan hajira nang pon bang ve mayak ta stame dunga na tum la hajira eklam bang ali punang purong ti dasi tuliram sa Dr. Tuliram sa kan tai dum chining ri lo dasi la bangso poisa nang pelong yi phan ke alang ni tame nitum phan akam do ansmen sistem ni tu mana klep pinang po na penang pacun pinang po na penang bangso ko siya tak nong lok sistem ni tu ipisu so pendame ni tu ipang ni heko na pen ni tu jelang i heko kalau bangso tu han ahok la bangke lam panjang do ko ta hai na ha dam po agat de dut lo ni tu su bang po agat lu ka sungo he bang ka the he mati ma phone che call po api ACE tu ma phone call po jat po apa hem lu nong chok pang ga dak ta ni tum phan det de mati ba ne the bina po te ama muni tu ti po ta tum phan ching ki po na phan ching ki pi lo kemari na tum phan ching ki pi lo ke ku se thak chol ti sa pana bisi ke tham dang thak the da pen special li ku ching ki bang ke ave la pen langsung solam si nilitum ladak hal bhakti pen nilitum dak bang gi pen nilitum thang na alam ti tan nilitum long gi la bangso non la nilitum XKPLT la RKPLT awa ahin akidas abang ke nilitum la kilong li do ana korti tuman sami nilitum bang ke la lakthom ra suring koi ba nilitum bang ke nilitum la karbeng long same sar Dr. Tuliram sar alang le phanta chuni ri lo nilitum ke la lakthom ra suring koi ba nilitum long vek nang ji nang to la jong sin na litum ala lo la bangke nitum bangke mathala nitum me ching bai alo nitum la ke long le tuman ta la se lak thom la so po sha long le pati tu pisik tam thek la thi de thi po de te leng tu nitum me a hok do la ge nitum matha alo la bangke na me media na betang ku la nitum claim po la bang ni media na ta thang the de po ni ngoi di asi nitum mathala la se so po sha long le de pati tu pisik so ko song se leng po itu mana pasung lupa na panang bipide pode aja pan pi aja pan pi te lagi ini pan tu chol itu pan mande kai sona chok te pu bo pu tu ram sa pan ta ta chunu ni chuni ri pu bangke lai lo mane nilitum pan la bangso kecilong ni arai do po nilitum la autonomous council analitum pan sta me chuni ri lo la se
nelu tumhan ke la bangso abang ke nelu tumhan ke nang pipaji vek na tu kusin nelu tum chuni ri lo non prap jen pen nelu tum pan pader de pin pen nelu tum documents setame votar lalu hala account xerox la bangso documents nelu tum la documents mukhan nelu tum kiche samita nelu tum batai lo la pen la so documents abang ke hala da ghati long kilita batai ta dui ulo sa bang ma toi lo je la bang so document zuma da mo ubata ni tum zuma dam lo ni lok se betai thom document zuma da Guwahati lo ADGP phan betai thom zuma da akon no da na rom la bete betai ka sa document se ka chingrak thu ko je rok som si la ko am da son lo a ke ching ma zuma pi lo zuma pi lo chok chilang bu bo te kasi ni tum tan ning oi du lo la de document singrak tak aning ma te original document se da ako nang pipilo pati nang pipilo pun naput dak ni ngasam so da lapen kalbeng dong siam ta na pachini dani nang pi kuma anda nang pipeda ko make ini nang pakhang ni long le lo pute long le lo putit ni na pi da pino na pina peta no darang put dak ni na pi thilo pe darang put dak ni la chalo tu mane na litum kilometer 30 lagi la ram pi group akhirnya teman itu masa pang kasau thai be itu majias to chairman saro dia saro teman sau thai be ipoma alang itu nang claim pilo bestami dak pen officer pe CM mane officer pe de sa tum dak claim the ala ke government amu langsung thang nang dolang hadam da nirvani dolang Stamela pot pusi nang litum puji la bangso thang nang litum la bangso pot ke ni lam mane lam pang yak se adu long ha asam government so si so pusha chodet pusi ka long ama so pusi stop che amena lu se tok thai le pu dia sarang tham ama acek bank nang pia hidet la penang acek ke thap tum anta an si bank long ke jumat tum anta la tum hane pusha thap tham anta Abik pin lah. Abik pin lah nelu tum hin pen bangke. na 113 tum r ke r pun gelam la Tanat kira pason ta abik pin lah. Pinyaner lo por hinia por kar biser hong thoma mai mithang sa hemalong ke chengsi aparman krung ching sa mai kang nipon bangso kang nipon ang koklaki indigenous and tribal faiths and culture la sopu thaksi ke chengsi executive patupon mane kar biser hong thom hamren mithang jung asa hemalong ini ke chengsi executive mai ini pon lo la indigenous and tribal faith and culture ko ham Karbianglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alam toipen karbiser hong thoma hinpen Registration of Societies 21 of 1868 arona tengpen memorandum alu sitame pipa jerlo lasong si kedamtang surhinira inkora hini matijong ni phai inkoyarni registration certificate sitame longpon Lasong si gupipia saya mo ang dengke mangpon isipen isi kapatun pon je phan mangpon karbiser hong thoma maya hinpen sahem nangji bangso asahem sorkara hinpen setami pipon lote hamrena longsi sahem kimpon po lasong si kebang jelangar ni gupi uson pensi saya mo do an patun pon jima ardi do jodalam the jethan chimum pon hongkram pen longki rongpi karbilong rebirta pen pisar tum doan aphan nilihin pen pachini gang tung mang lahlo ni tum arji dingklui pen kar bisarong thom pu kadowin bra julong lo bons tame ni tum kar bisarong thom penan ke mang do bons tame ni tum pachun ponun e dokok lasila so pachun ponun nai blodang te arona teng pen society e garon teng pen lanang tum registration nangi pulo lasini tum chikloyon pliang bong claim lo
lapen DC office dak sarkor office lapen nitum Guwahati penaan helat pensi alang nitum arona teng pen nitum hanang claim PC DC aning me yaru aning me apen Karbi Anglong CM Dr. Tuliram ha aning me join ni pensi nitum claim lo lapen aghai Assam along Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alang lina pingkadu na teng pensi nitum claim lo la so nitum chun iglo la sini nitum kedam tang la so mationg achiklu taring koyar ni nitum ha Guwahati la so hospital long la so nitum so sardigat chanam lo sardigat la ikhelo la pen nang nitum kaduwi tumta so kapai thangi phansi nitum hin pen chuning rilo la si kadugwi nang nitum media tumpen ba rong asor pen kadugwi tumta la so society egarona teng ko son si claim kedam nangima cerap chetu pen nitum kemang akam nang patunun po busining thelo la pen sini nitum kewang ye rani anta nang nitum pen kadugwi claim rap pen nang busini nang nitum phanang chuning rilo niglo la so sai bang ke kiteng si bang ni tum nona mat ke sai hem nang kok la sila so kam chok pen jong si sarkar tum ni tum phan nang gerap nang pilo prodang te ni tum nona mat ke ham ren along la ni tum sai hem si kim ba phang cheng po busi ni tum pini la so mai long pen cherai pon iglo Pinya birta lang si kang ton chalo kaduka vita do mi thak mi kardong